Selamat malam teman-teman. Kita kedatangan unit Pajero. Ini ada suara aneh. Suaranya kayak curut atau berit ya. Kalau masuk gigi transmisi ada suara aneh. Suaranya dari luar, kalau dari dalam nggak begitu kedengaran. Suaranya aneh. Ini maju ada suara, mundur juga ada suara. Nah, ini maju ya. Kita mau mundur. Mundur. Suaranya asik ya, kayak seperti cecurut atau berit ya. Oke, kita curigai di palang empatnya ya, di join couple. Kita eksekusi besok karena ini malam. Oke, kita matikan. Kita eksekusi besok, kita curigai di couple-nya ya, couple shop. Oke, kita mau lembur di Honda BRV di sistem kaki-kaki. Kita sedang proses pelepasan propulsor ya. Nah, ini ada 214 ya di atas. 2 itu sedang proses pelepasan ya. Laker gantungnya ya. Yang belakang ada 14, 4 biji itu sudah terlepas. Posisikan di transmisi di tuas di N ya. Posisikan transmisi di tuas N. Ban yang sebelah diusahakan didongkrak. Kita dongkrak ya ban sebelah. Ini supaya apa, propulsor-nya bisa keputar ya. Pas proses pelepasan bautnya bisa keputar. Oke. Di atasnya ada murnya, ada ringnya ya. Nah, itu tinggal angkat, tarik ke belakang, tapi pelan-pelan ya. Ini beratnya luar biasa ini. Nah, itu, nah, ada olinya, enggak apa-apa. Oke, kita sudah mau turunin. Oke teman-teman, ternyata kita putuskan nggak jadi ganti ya. Kita kasih bed atau grease, ini sudah normal kembali. Nah ini, oke coba. Nah itu kita kasih bed. Nah, dan akhirnya ndak bunyi ya. Udah mas, kita kasih bed, kita goyang. Nah ini ndak bunyi. Nah, oke, kita tes. Ini kita beranikan ndak ganti karena masih bagus ya. Hanya kurang pelumas atau bed. Ini kita sudah kasih. Bahwa si Pajero ini bisa dikasih bed, usahakan di 3 bulan sekali ya, dikasih bed baru, grease baru, biar nih palang empatnya nih bagus. Ini masih smooth ya, ini juga masih smooth, tidak suara. Nah, kita goyang-goyang kanan kiri, nah tidak suara, sudah kita pastikan aman. Oke, kita tinggal proses ke pemasangan, nanti kita tes. Oke teman-teman, ini
Sorry ya, tadi saya ngomong bautnya 14 ternyata 17 ya. Seperti itu ya. Kita sifat. Mudah-mudahan berhasil ya. Karena tadi kita sempat carikan yang baru di Jepara ini kesulitan. Kita cari beberapa toko, ada sekitar 3-4 toko enggak dapat. Ternyata belum ada yang jual. Oke, coba kita tes ya. Oke, coba kita dengerin suara ya. Oke, kita tes maju. Oke, kita tes mundur. Oke, seperti itu teman-teman. Ini sangat terpaksa karena kita kesulitan ya, nanti kita belikan online lah. Yang penting untuk kita pastikan aman ya, belum kategori parah. Jadi kita putuskan kita pasang lagi, nggak jadi kita ganti karena kita kesulitan. Nanti kita buat PR, nanti kalau sudah dapat barang kita pasang kembali. Mungkin ini bertahanlah 1, 2, 3 bulan. Oke, seperti itu. Selamat malam, selamat menjalankan ibadah puasa, selamat mencoba. Terima kasih, salam.